ysgol gyda'n David Hughes. Wrth glanau mennau. Dyna fod geio yn y sefyllfaoedd ni. Sefyllfaoedd yma o gyfer. Ciaran, be wyt ti'n hoffi wneud yn amser hamdden? Dwi'n efo chwarae pêl-droed a badminton a nofio. Iawn. Harry, be ti'n hoffi wneud ar ôl dod adre ar ysgol? Pêl-droed i Llanfair, rygbi i Bangor, a chwarae banbi Maris. Iawn, a Cian? Dwi'n chwarae banbi Maris ar y drums. Iawn, diolch.